Assalamualaikum. Nah, pagi-pagi ini kita mau bawa Ade Aisyah pergi urut, guys. Ayo. Waalaikumsalam. Dia, guys. Namanya Mama Intang. Jadi Mama Intang ini dulu dari yang urut saya sebelum hamil. Oke, Ade Aisyah diurut dulu. Ade Aisyah diurut karena lagi masuk angin, guys. Jadi tidak langsung dikasih minum obat, diurut-urut dulu, guys. Iya sayang. Aisyah diurut dulu. Popo. Aisyah diurut dulu. Tunggu mie gigi. Nah, Iya, 7 mie giginya. banyak. 7 mie giginya. Banyak nama giginya. Ada dangnya tolong ya. Bukan itu anu tak lurus saja dekan ke sebentar. Halo guys, Kakak Yusuf ini antar Ade Aisyah. Iya. Jadi diurutnya pakai minyak zaitun. Mama. Jadi urut bayi itu memang diperlukan supaya apa tahu nenek? Supaya bagus di pertumbuhannya. Supaya bagus pertumbuhannya. Ya. Belum ke jalan ini. Belum nenek. Nampatin anak kadang kang amo pangin nampanus apa rena? Oh, mesuki. Tena namanya kamu pangin nampa tiarap kyu. Baby bawa dulu sayang, Aisyah. Kakak Yusuf. Salam. Salam. Aisyah. Aisyah tenang dulu nak. Bagaimana dicerita diurut nak? Aisyah tenang dulu nak. Kasih lurus punggungnya nak, kasih lurus punggungnya Aisyah. Ini deh, Anito ini lebih banyak goyangnya daripada Yusuf toh. Iya kalau kakak Yusuf tahu dia. Kalau kakak Yusuf diurut biasanya tenang dia. Iyalah, Aisyah tenang dulu ya. Aisyah tenang dulu ya. Berat nih. Berat ya? Oh, Yang coba lihat banyak. banyak. Iya banyak. Ini Raki. Natin din tahu na. Ganun nga. Aisyah sayang. Iya, coba aku supaya cepet-cepet. Iya. Kamu maju jalan. Bagaimana aja aku bisa diurut itu Tenang Kina.
Allahu Akbar. Tidak dimakan. Masih bisa. Sudah selesai guys. Dari mana magasnya? Saya lagi di nenek juga. Supaya ini melakanta. Kakak juga lagi batu-batu, terus beringus juga. Menghadap ke sana ke belakang. Duduk. Iya sayang. Iya sayang. Iya sayang. Bukan kita kancingnya Nen. Ada kancingnya. Iya. Oh, joy. Halo guys, senyum dulu. Hai guys, senyum dulu nak. Hai guys. Hai guys, Cica. Kakak Yusuf masuk angin. Ya merah ya. Mana dia itu? Nah, kakak Yusuf ini masuk angin. Mungkin karena kemarin kebanyakan main air kakak selama cuci piring. Cuci piring ini Nenek. Balesin dulu sayang. Sakit. Hah? Mau buang ingus? Sebentar ya. Jarang keluar. Biasa sudah lah tu kubela. Sudah latuk kulantu kah? Ini ya di belakang. Dongko kah? Oh, keren. Gak biasa jauh sekali kita naik motor. Itu. Kakak Yusuf. Pintarnya tahu. Memang Yusuf dia dari kecil tahan jadi tenang diuruk. Anjan di kayak dede. Iya. Pergi sekolah. Belakangnya mau saja. Di mana sekolah Yusuf? Di mana ke sekolah nak? Mana kau sekolah kau? Di Pakato, di PAUD tahuan nenek, di PAUD Pakato. Pakai bajunya nak, pintar gitu ya, pakai baju sendiri tahuan nenek. Ini nenek lihat ketupat. Tidak diurut, tidak pasti dulu tahu nenek. Cabut dulu. Di mana dicabut? Di sini cabut dulu bapak sekali. Tidak, takut lagi diurut. Cabut dulu Aisyah. Cabut dulu Aisyah. Lagi tahu eta nggak diurut lagi nak.
diurut lagi. Bismillah. Iya, Aisyah. Pasakin. Panas. Oke guys. Guys. Ya, udah. Ayo. Popoknya dulu mau dibawa. Ayo. Itu bayar coba. Jeruknya ada sayang. Ya. Sayang. Guys. Dadah guys. Aisyah mau pulang dulu. Terima kasih. Ingat untuk like, komen dan